serius mau puasa. Baru saja masuk bulan Rajab, masuk bulan Sa'ban, sudah persiapkan diri. Ikatte anne carata sadia bella memang tongi ri ero'na agamaya. Inai kanjo sareki budaya angkana punna lantama' Rumallang a'lampai tau rekreasi nganre tojeng. Coba maki' pikkiri', gassing tommo nakke herang, ampi balla'na tamae najamakki nalalang ri Malino marrung. Iya to? Naturanna agamaya, lantamaki Rumallang sibukki mae manaikang, mae ri bijanta, mae ri passiassenganta, mae ri bombetta, mae ri musunta. Kana mae rong bombe, ammari rong tau bombe. Pammopporang rong anne sikalia, lantami Rumallanga. Mana le'ba' pasi Rumallang nampa dilanjutkan. Mae ko jama bombenu, ngapai? Ketika kau banyak dosa di tetanggamu, masuk Ramadan, tidak saling memaafkan, kalapattangi puasanu. Coba apalagi isseng minne sebelum tama Rumallang, kale'baki tau beda gambara. Maeko jama, injo poeng calon nujaya nualle due'na nampa tena nuro'ro, maeko. Kana pammopporang kodong, katea tong antolaki passarenu, ka kasara during kana laria. Nero mangka jako sare kualle kodongi kapammopporanga, lantami Rumallanga, barang anne maena, tenamo kupakammako punna upa. Iya to? Jaina anne pa'beserang sebelum antama Rumallanga ri le'ba' anne. Maeki anne jama-jama. Innemi nakke kukana, de, de, de. Jari gassingi kodong jai Rumallang nirapikang, mingka tena matu-matunna puasata, ka tenaki tojeng-tojeng. Kammaya minjo lantama Rumallang, teaji mae kiboya tau le'baka ngaseng sala kijamakki. Inai lamanjo nujamakki ri Bantimurung? Inai anjo le'ba' nukadosai ri Malino, nubella kamma antama Ammarrung? Nanrinni mae punna ero' mangka jako pare' burasa anynyanggara' jangang, ianjo nai' pappalluang burasa panynyanggarrang jangang anjo pipalla'nu le'ba' nugassi sala. Nampa nuerangang burasa. Nampa jongko' acara burasa. Masa nganre manong burasa na tena nacinna? Antu lumpa' nakanre burasa'nu, sudah ada maaf bagimu. Kammanjo, bellana mae ri topi Jawa jako. Ri ari merasa, balla'na tanajamakki. Yo, nampa pinjong piballa'. Terlalu jauh kalau tetangga. Istri saja kadangkala masukmi bulan suci Ramadan, na tenapa nale'ba' appala' pammopporo' ri bura'nena. Coba. Tadi malam saya kutanya itu ibu-ibu, kana kabusuki puali, nakana tena, Ustaz, kule'ba' jama. Pokokna, ih, karaeng ibu. Jamai limanna, deng, tappala' pammopporoki, de, bagi ruannami Rumallanga na tenapa antu kau. Nakana, "Katenaja dosaku ri bura'nengku?" Kana, "Ih, napattantuna." Nukana kanjo nikanaya dosa, nutempaka'kanpi bura'nenu nudosa. Kamanang tu nataliponja nampa nukana, "Halo! Kemae nuolo? Talalang mote-motere ho! Kukunciko anne! Kanu dosa mako anjo!" Betul tidak? Apalagi punna larroko taliponnu, "Aduh, tangkala tena mako moteri, mate mako mae ri lampannu." Oh, bawannu. Onrangi injo sitaung konne, jai-jai kana ri bura'nennu, jami limanna pammopporanga, sayang, kalapakkangi puasaku kodong punna tenaki pammopporanga. Minta maaf sama suami, apalagi nusseng kalennu baine nungai moro-moroa. Kana mattong bene sipa' batena kasi' moro-moro. Nampa bura'ne naki memang tonja nipa' moro-moroia. Jari siappai. Karena tentu bura'ne punna nacini'ki moro-moro, takkana pakkunjung-kunjungi, na takkale mae la'busu' bahanna moro-moro. Iya toh, pada sainna tong bene sainji kundareng, dede Ustaz. Apa tasenna moro-moroaki, katena mantong ero' ammantang ri balla'. Iyamintu nakke ammantang, katena mantong mantang ri pa'moro-moroa. Nela mantang punna bereki salang tau battu mae, lappo'mi baraccunga. Anu kulle mantang deng, sannangko punna niaki, perutuski. Injo punna nampa lante mae numoro-moroimi, nela mantang tau. Tidak ada orang tahan deh kalau dudukki nampa saintu moro-moro ji maeng dengkaki. Tongki naung sannang nyawata, mempoki naung mae tong kuparessaki, kenapaki sayang? Capekki, sini kupiji-pijikki. Biar pillante mae dennu battuki menolo. Tonganna, ih, ngapako? Jo, jadi, nalang mantang punna sanging nudengki pa'moro-moro. Kan injo caritanna injo. Caritanna Ustaz Dassa, kuu'rangi. Bai'-baine minjo tuli manna moro-moroinna bura'nenna. Anne bura'nenna pusing. Nakana, "Nampangko nakke muntulu' pamoro-moro, na tena kamma nala'busu' bahanna. Pusingku mo nillangngereki moro-moro, karingante kamma mine carana na tena mo kulangngereki moro-moro." Takkala nakana, "Ambe, kuerongko mae jappa-jappa." Naerang mae jappa-jappa. Naerang mae anjo ri bungung butaya. Apa? Nabuang toji. Naerang mae ri bungung butaya. Jomi anjo ri bungung butaya, nakana, "Lasar to anjo naung bungung anjo, makanya bonena." Anne bainenna anne kodong tena tonna seng, arah tau matu disurungang naung. Baine pamoro-moro mantu. Mae tommi natua, natuana nisurunganna battu ri boko. Ammattungi naung, nampa bungung 12 metere' lantang. Mattungi naung, nakana, "Tau bura'nena ngappako? Sangga' moro-moro lontu." Sanna'mi nyawana bura'nenna, nakana, "Tenamo anne ia nakulangngerekko mana' moro-moro." Maimpi rate ri birinna bungung arona tayang-tayang, nakana, "Ngapami nirawa kalu-kaluru?" Tena nammattu. Tiba-tiba nia' nai' lompo le'leng ammumba. Iya, mumba nai' lompo le'leng, pamalla'-malla' tanja'na. Ta'baki bura'nenna, "Hei, naiko!" Nakana tong, "Kai naiko, inakkemi nanrinni anne pajagaya anne naung anne bungunga, jing sallo manrinni mantang, appulu-pulu sa'bu taung ma irawa sannang nyawaku." Nakana, "Ngapa numumba?" Nakana, "Ero' a'lette." Nakana, "Apa ero' lette?" Nakana, "Irawa baine silalonna pammattu naung, de, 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 de. Tena sikali namari-mari moro-moro, la, bareng, tongolo, allangngereki." Bayangkan punna mana jinga naundang ngaseng. Kata memang tong inne pamoro-moro samaraka. Nakana tommo bura'nenna, "Eh, kau tu baere pakullangngereki nubosang. Inakke pulo taung mattogea napakamma. Iyamintu nakubuang naung ri bungung." Bayangkan punna njo setang pajagaya pole rawa jo bungung a'lette tonna pakamma. Jari injo lagi njo jing setang nalari, palai bura'ne. Jari punna kikullei mantang bura'nenta ri balla'. Sayangi dia kalau pulangi, jangangki banyak tanyakkangi, jangangki banyak protes, Ibu. Teaki jai kuta'nangiangi. Ka tena jaki parallu peng kuta'nang intu bura'nenta punna motere'. Iya, sisala punna bura'nea nabattu mena jana pakkuta'nangang, battuki kumae. Kemae canda'nu, karena tanggung jawabnaki. Kapang piti canda-candakiki, na tena napakaingakki, iya nitabung-tabung. Kamma injo, ikatte bainea namana peng piti olo-olo mae bura'nenta, tena katte nikuta'nangki ri ahera'. Iya, jari punna intu iya bambala', bambala' na natunggeleng intu, Ibu. Temmaki katte pusing dudu. Santai maki, yang penting katte motere' parutus, itu saja tugasta. Iya, mau dosanya apa di luar suamita, tena katte nikuta'nangki. Sisala punna ikatte dosa, Ibu, pas nikuta'nang bura'nenta. Jadi beda intu posisia. Punna bura'ne napa'moro-moro bainenna punna sala, cocokji. Mingka punna baine napa'moro-moro bura'nenna, tena cocok. Kitarimaji injo? Hah? Iya, minjo namulai sannang. Karena ustaz yang ngalli suali, tapi ngalli suali, kukulleki salama. Iya toh? Wah, kukulleki salama deh. Nakupauangki, kasalamakki punna jari baine bajiki naung sannangki. Iya kan? Baji'na tongi tu punna baineki nampa kipakasannang nyawana bura'nenta, Ibu. Kalau ada perempuan meninggal dunia, lalu kemudian suaminya menangis, bersedih, maka yakin perempuan itu penghuni sorga. Punna moterangki, Ibu, nangngarru'ja bura'nenta, bahkan bura'nenta sedih, sammeki lalang pa'mai'na. Yakingki bone surugaki. Mingka punna nia' baine moterang, namae makkala' cakku-cakku bura'nenna nampa nakana, "Ya, yes, nganu mako kau. Tadi kuta'nangamo kau nuntama ri naraka, kana ampana nia' baine nikarannuang kamma kamateang." Injo ngapa injo nakamma? Mungkin sikamma bura'nenta sallo memang tommi nukana ngapa pi nabella anne emma'na. Mingka punna bajikki pasti nakarrukiki. Coba jamaah sekalian. Makanya minta maaf kepada